iti tunggal pitik ki puso. Kada guru-uray nga istorya. Welcome iti detoy programa tayo. At tunggal anasaas iti ayat, ket addaan iti istorya. Ken tunggal istorya, ket addaan kay papanan. Agsaganakan ta dagiti sumarunong laing kamangigan, ket mabalinday tuyen iti sapsapulen masungbat, kadagiti kabukbukudam apakasaritaan. Ket testiman iti pangirugyan tayo, iti daytoy nga istorya. Manang Donita, apay nga't sangit kasi mangpad. Ano tinapasamak? Jamila, nakita ni Romnick. Sa bali man yung kadwa na babae. Ay, talaga sana map-map na kitimaymay sa babae day dya akayan ayat mo. I-break mo langan. Diyak kabalan, Jamila. Ay, taglaunay ni Romnick. Ngam, kanayon na ka matapas pasakitan. Kayat mo nga Rod, nasaan nga agpatinggaray ta apa nagsagaban? Napintasang matikunak. Iparpariknak. No kasano ti panay patag ko ni Romnick. At dalang may sa abanak. Adyak kabalan nga ipaikin ko na. Ha? Anya day ta? Kasla mapugtuha kung ti kahit mo asawen manang. Ay, di mo ko may palubos. Sige, Jamila. Sumuro ka ko niya ti kwartok. Nakakaasim ni Manang Donita. Talagang ay ayatin na tinobyo na. Angam, kanayon mo't alukluk kwen ni Manong Romney. Jamila, apay asaan mo akadwa ni Donita? Amuyumot nga kapsat adyak kayat asaan tayo nga agsasango amangan. Saan ka no pa'y mo tamabisin, Papa? Hani, ada ka di parikot ni Donita? Ay, jakman amo hani. Ni Jamela ted ada kasarsarita na. Nasingit ang hagkapsat. Hani, kanayon ko nga ibagaking ka. Masapol anasingad ta kadagiti anak ta. Papa, Mama, nang nagkuitay. Agsasaibak ni Manang Donita. Ada nga minadagsa na problema na. Nakita na kanu ni Manong Romnick nga ada manan sa bali akadwa na babae. Ngamuray pa iha. Daytoy ti laglagapon yung agkapsan. Anyaman ti parikot. Saan yung emramraman ti panagsasango tayo amangan. Tinasaya at ituloy yun timangan. Padasa kakasarita ni Donita. Sana nasaya at ngagpaiso asan tayo ngagsasango amangan. Iha, dandanisan ka anagan. Nadlaw mi kini mamang mo at umtumrom dagitiluam. Iso akayat ta kakasarita. Oh, apay nga agsasaid pagkamatan anak ko. Amumin na niya ti problema. Naibaga ni Jamela. Ay, taglaunay ni Romnick, Papa. Yung apay akanayan apos pasakitan na. Iha, no saan na akabaalan asubadan ti panagayat mo? Nasakit man. Nasaysaya at laangan alipatang mon. Saan ko akabalan, Papa? Donita, danggan na kami kini papa mo. Pudno na sakit, ti maawanan, iti ay ayatan. Daytoy ti kayat ko a panunutam. Saan nga amin nga agayan ayat? Isuda ti agkatuluyan, iha. Kasla makidkidis ti puso, Papa. Mama. Anak, kaskada kami kini papang mo. Saan nga iso ti uno na nga inayat ko? Nagdagurayak iti umno apanawan. Aging gaan am amok ni papayo. Iso asur-surwam ti aguray iti umno apanawan, iha. Apayan naliday tilangam, Jamila. Madadalang ti kinapintas mo. Masyanak na rod ka ni Manang Donita. Kanayon na sangsangitan na ni Manong Romnick. Kat mo nagpintas ti kabsat mo akaskin ka. Apay, inan ano di lalaki? Nakita nga min ti kabsat ko nga adda sa bali a babae a kadwana. Naglokon.
Di pala mapnak ka ni Manang Donita? Tsaka mo? Oy, Paul. Sapay ko ma. Tasaan mo atultuladan ni Manong Romnick. Tsak kahit ngagsangit, akas ka ni Manang Donita. Saan to ang mapasamak na ita? Gaputa ay ayatan kaunay. Nawad-wad man na kwarta na ito eh. Talaga na partak na siya pagkwartaan. Masapo lang tisikat kan kinaalibtak. Naimbag, tanay kamakam ko, kalpasan ti parang pasarmi ka ni Jamila. Paul! Idulin ko adagos na ito tapos sana makita na niya. Paul! Saan mo nga limang pa dito? Nakita ko. Kinsa na palimod kanyak na gitar aramidan. Kat, anya ito? Saan ka makibiyang abner? Napagkatar aramidan. Kasanon numamuan ni Jamila dito eh. Malbalagan ka. Tsak kaya timang lilipot agayam ha. Napintas ni Jamila. Kat, jak mas daw, no adda na limad na panagustom ken ko na. Napatig kagayam. Napintas kan masirib ni Jamila. Di mo kumasayangan ti kinasudi ti puso ti kain ayat mo. Kunam nga taadyak madlaw nga itay pay akit kita anak, Jamila. At kayat mo nga ibaga kanyak. Manang Donita, kumusta kan? Anya dayta na suludsod mo kanyak. Kumusta anak? No kanayon tang agkit kita dito'y balay. No may panggap kini Romnick. Nalagan diriknak anak isinak inkwana. Anya? Kahit mo asawan manang, nag-break kayon? Kalpasan ti panang patigmaan dagiti dadakkel ta. Napaturod ko tinakam ko anak iwin naswas kini Romnick. Nakigtot iti pangadang ko. No pa'y nasakit. Inibturak. Amo ka nasakit para kan kadayta panggandang mo manang. Madlaw ko, tip-tip dem dagiti luwam. Masapol apatang kanak tinakam ko ating ko. Gusto dagiti dadakkel ta. Sursuruwag ti aguray. Ngam no kaano adong tengkanyak tinapudno nga ayat. Panawan laang ti makaibaga. Kablaawan ka, iti dayta panggandang mo manang. Uwan, saan ka amaawanan iti namnama? Dumdeng tumadlaeng, ti para ken ka. Iha, uray di mo ibaga kada kami kinimamag mo. Amumin day ta, tanang ngagme tinagsaritaan yung agkapsat. Saan na kayo kadipaya kinasarita? Maipapan iti dayta abanag? Papa? Mama? Tsak maliway na kasarsarita ni Donita. May panggap kadakwada kini Romnick. Awan pa'y tinadakamat na kanya. Ani, amangan no nabit da pa'y anag sila. Ket amangan no awan pa'y tipigsay tinakam na amang ipudno kadata. Iti dayta abanag. Papa, lako na ni Manang. Gapo kano iti panang pagbagayo ken kuana. Nalawlawagan ti panunot na. Ken napaturudan nga agdesisyon. Day talaunay ti dayawag kada kayong agkabsa. Natulnog kayo, anak ko. Gaputa amoyo na niya ti pagimbagan mi, Mama. Papa, nagasat kami agkabsat. Ta nasaya at kayo matunay adadakkel mi. Iha, gapo ta kayat mi anasaya at ipagtungpalan jo. Dayta launay ti kalkali kaguman be. Podno day ta, anak ko. Kaya't mi nga agbalin kayo anaragsak. Kat sapay ko ma, tamakasarak kayo to itikas kada kami. Naimbaglagan tanay tulod tanda kiti anak tahani. Awanan ti parikot kini Donita. Inino ten anak kailiwliwag ni Donita. Naragsakan ti rupa na, kanan adapay apimintas. Iti dayjay akin napintas ni Donita. Nasirib kun nasingpag. Ado ti agduyos king kuana hani. Ngamnay, sapay ko ma. Tasaanan ang maulit ti panagpitot na. At dan bukod anakam ni Donita. Gagang ilaang aparmakan na ti bukod na arik na. Alangunan na ti kinasirib na hani. Dahil tilaunay ti kalikaguma kadagiti anak ta. Naragsak ko ma, ti pagtungpalan da. Saan pa'y gayam nga amo lang iti dadakkel dati may panggap iti relasyon ta, Jamila? Ibayin naksamat, akaayan-ayat. Abay kumangaybain ka, Paul. Nagsingpit ka. Gwapo ka pa'y. Ganden yak pa'y natutukan. Oo, puno agwa po ha.
Siguro guwapo mat ni papang mo. Ken napintas ni mamang mo. Ngamin napintas kayo nga kapsat. Masapul sa nga agpay so amaam-amom dagiti dadakkel ko. Ken, maam-amuda ka met. Saan da nga tanga agunget? Man nakaawat dagiti dadakkel ko. Ken, saan da na unget? Natanang da ang makisarsarita. Masing petak iti imatang ni Jamila. Tanasayat mat ngamin ti pakitaken ko na. No amo dala ko matipod no. Anya ti kayat mo asawa ni tinayta? Saan ka kumagumura? Sikati nang irugi iti saritaan. Agbalbalin ka kuman. Sakbay amaamuan ni Jamila tipod no akin na tao. Saan nam to amaamuan rayta? Sika lang kimakaam mo, Abner. Naimbagman ka sa namadlaw no agkuy-kuyog kayo? Amo mat ti kinaalibtak kan kinasikap ko. Amok akaguram una iti panangbagbagaking ka. Yung amang ano dumteng to ti panawan. Asan mon ama ilamang pa iti amin. Sika pa yan timang bagbagakan niya ka? Gapo tagayem ka. Diyak kahit ngagtungpal iti panakaisagmak mo dagitar aramidam. Papa, sapay kumatasan kayo amak maklaat. Kan agunget iti maamuan nyo. Amo ka mas daaw kayo iti panagpasyar ni Paul dito'y balay. Kumusta kayo, sir? Maragsa ka na kamakamamuking ka, Paul. Awagan naklatan iti tata wenno tito. Papa, kayat ko nga'y pudno kada kayo. Agayan ayat kamin ka ni Paul. Sapay kumata, may kariyak iti anak yo. Sir, tata. Paul. May kari amin na tao no laki di tanapudno. Ipatpatag mi nga gasawa dagiti anak mi. Kat pakaragsakan mi iti anyaman a pakaragsakan ta. Iha, saan kami nga agunget iti panakiayan-ayat mo kini Paul? Wan nga rod, iha. Adala babalawon mi kini papayo. Apay nga italaang apasyaran na katiti balay. Itatag nobyo kayon. Papa, Mama, pakawanin tak ko ma. Sanda ka akagura, anak ko. Kastoy siguro dagiti agtutubo ka dagiti apanawan. Ngam, nasaysaya at kuma no pinasyar na ka ni Paul dito balay. Ani, saan mon ababalawan ti anak ta? Tinapatag kadataan anak, ti pakaragsakan dagiti anak ta. Agyaman na kada kayo, Papa. Mama, naimbag kayo na anaganak. Ngam, alyamat ti makunayo ka ni Paul, Mama, Papa. Nasingpot mati ko nak. Nadayaw ang makisarsarita kan. Kaslada pa nagbain na. Ani, kagangay la dahi ta. Tanda mo na ti makapasyar dito'y balay. Talaga ama nagbabain, Papa. Kasla saan ka no maikari? Iha, maikari amin nga agayan, tulaki di napudlo, titarigagay da. Adda naldlaw ko kini Paul, adyak may lawlawag. Ha? Anya day ta, Papa? Dayta ti saan ko masungbatan iha. Ti daw-dawat mi kini mamang mo, tasapay ko ma, ta saan ka nagbidot iti panagayan na yatyo kini Paul. Wen, Papa, day tamot ti tartari kagaya. Sapay ko ma, ta sa anak tungagsan. Apay mo takas diti na ibagam kin ni Jamila, may panggap kin ni Paul. Nasingpot matipanag ko na, kahani. Ani, at daba naganarik na kajak may lawlawag. Kabayatan tinalimod apan ang paliiw ko kadagiti karaw ni Paul. Uwan, nasingpot tilangana. Ngam saan tapay unay ngam ammo ni Paul. Pudno mat kiti. Kasla adda nakalimang akinataw na. Ha? Anya di kayat mo asawan. Oreak lang nagtanag iti dayta na ipagam. Sapay ko ma, ta saan ang nagbidot ni Jamela. Tawan sa bali at arigagay ko no saan at ikinaragsakda. Agbilib kamot nga tan, iti kinalibtak ko niya, Abner. Awal tilang bali na problema. Hindi amunak ni Jamila karag iti dadakil na, kas kaayan-ayat na. Amamok dagiti naganakeng kwa na. Maday dayaw dataw. Nataknang kan relisyoso da. Okay? Nagasat kalaw na. Talaga nagasatak. Nakapimpintas ni Jamila. Masingpet, kalmasirib. Sakit mbak ng dabay. Kablawang ka. Ilalaim kumati panakayat na. Karbengan ng timaayat itinapod no.
Anya man ti kayat maasawa na iti dayta, Abner. Tala, rambakan takit di ti panakaamamok karag iti dadakkel na. Amo ka din ni Jamila, di may panggap ka dagiti bisyom. Nagado adamdamagam. Kuan kayam. Ada tulag mi ka na Jamila. Ag-date kami. Kaduan na to, ha? Naamok ka dagiti dadakkel tanga da kanumatan kaayan-ayat mo, Jamila. Sayang ta, saan ko anam-am mo? Adan to sa bali agundaway ya panagpasyar na dito'y balay manang. Wano, kumuyok kanto, inton agtit kami. Abangan nung makasingaaklaan. Mangan kami ti restaurant, sa agpasyar kami manang. Kasi laang mo. Jamila, sapay ko mata naragsak kayo iti ayan-ayat yo. Saan ka kumaamay pada iti gasat ko? Manang Donita, nasingpot ni Paul. Awan na mo ka sa bali a babae iti biyag na. Us! Manang Donita, madlaw ko. Pumimpintas ka. Adan sapay ng pasyarken ka idi rabii. Ado ti mangiparipirit itirik na kanyak ading ko. Saan pa yan nakasaganang agayat manan? Okay nga tanday to'y alangag. Ay, mabitlaang. Apay nga ngawan matan ni Paul. Nagtulap kami asukunan nak dito'y balay. Isa matay di mawawag. Apay nga tangawagan na pilaan. Hello? Lading itak, saan ka masukon nito balayo? Ha? Apay. Mabain ka kadi kadagiti dadakkel ko? Wano, saan ta kadi matuluyan? Matuloy ta? Umuna kalatan iti restaurant. Kumama ka ma. Ha? Apay, napatpatag kadi ti papanam? Ngam ti panag-date ta? Saan ka kumagumurgura? Kan saan nakapagdadoan? Ay, ayatin ka unay. Sumarunuak mo't ladagos. Okay. Agkikita tayo lata ni di restaurant. Ay, diyan mo na, kiti pa nakaawat mo. Madanon yung to ni Abner agayem ko di restaurant. Bye. Agananad ka kuma. Bye. Wow! Nagpintas kalakit din iti day tanga arawat mo, Jamila. Ang awan pa'y mat ni Paul. Anya ka iti oras alumtang. Ada ka no kalaat anas kan nga si kaswan na manang. O muna talata ni ti restaurant. O maito ka no ijay. Anya? Ada ka no ti gayem na ijay ani Abner. Apagbiit ka no mutlakit di Sumaro no mutlaang adagos manang. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Kapsat mo? Kakaingas kayo, Kurt. Wan, kapsat ko. Ni Manang Donita. Manang, ni Abner. Gayom ni Paul. Agtugaw kayo. Agorder ako iti pagpalamis tayo. Pangururayan tayo ni Paul. Apay, napanantay lang amin ni Paul. Diya ka mo. Imbaon nak nga umunan dito yung restaurant. Ang mga no, madam-dam ha, at nanday dyan. Mabit lang ha, agorder ako. Okay. Uy, Manang Donita. Kasta una ya panangisurot mo iti pag nagkitam ka ni Abner Gwapo kan. Awan sapay ka ayan-ayat na dayta. Sa bali, tinangipapanam iti panangisurot ko iti likodan ni Abner. Nadlaw ko natantanang tigaram na ngam ni Paul. Manang Donita. Kasta da kayat mo asawan. Di kan tumagari. Agsublin ni Abner dito Ang mga numangag na pa'y nga iso ti pagsarsaritaan ta. Nagistayan ako na. Naimbag na nakapanaw katapos. Napag-isumat ka de. Ang mga nung nabit pa yan nakadanon da Jamila kan tikabsat na indi restaurant. Saan da matagtaga na manguray kanya? Tadamat niya Abner. Amo ka saan ka narwam. Adita makalanglang lang ang mga dagiti anak ta, honey. Mabisinan talang ang mga uray kadakwada.
Kan sigurado ak asaan danton ang mabisimpay. Kasla nga rodyak makapanganahan eh. Napanan ngamin da Jamila kan Donita. Kinuyog ni Donita ti kabsat na iti panagpasyardakin ni Paul. Kasta ka de? Katsapay ko matasaan mo tagidaksen, honey. Uray tadamat ni Donita. Sabay ko ma, tasana nagbidot ni Jamila. Iti panakiayan ayat na ni Paul. Agdalag ta it anak ta. Sakmay mat nga ta nga inaklon na ni Paul. Sininter na pa iti kababalinday to eh. Puno da itahan eh. Makapagamamun tulat ta. Titunggal maysa. Enton agdinadan nga gasawa. Ay, saan na day tati pagsaritaan tahan eh. Mangantakin day. Adagta ni Paul. Agdardara sa simrag di restaurant. Agtaltalang kyaw. Dita, nakita na tayo. Wen nga rin. Paul, agkalinduusan ka matken? Mawawa ko na eh. Ah? Padaram. Ah, Nagdardarasak na yung dito eh. Kababayan nga uray ni Manang Donita. Awantaan yaman na. Mabisirak pa higit din. Kaya di ka pala nag-order iti makan, Abner. nagmerienda kami itayan. Nangururayan hikan ka. Aginala ka pa yan. Langam sa ngagpaiso tinabisin kasla na bang bannog ka unay? Dimteng kayo gaya man kini Donita, Jamila. Kunak no marabyan kayo unay asumangpat. Iha, nagdiretso mo tatagos ti kabsat mo iti silad na. Kasla saan kayo narawam ka ni Manang Donita, mama? Kat, kumusta mo ti panagpasyat niyo, iha? Kalpasan ti pa nag-dinner mi iti restaurant. Napan kami iti park, papa. Nagsarsarita kami mati Jay. Saan kami na nagbayag? Nasaya at saan kayo nagbayag, iha? Tama nga, no, niya pa iti mapasamak yung iti rumar. Saan mat nga taabay-bayan ita ni Paul? Saan nalakit di ngay palubos nga dadhakis ang mapasamak iti kayan ayat na. Ada ka daw ni Paul. Ni Abner ti kadwami anangan iti restaurant, mama. Ada ka di pa hikit yung ibaga kanya. Papa, mama, sumurikat ko man iti silid ko. Ala, mapankalatan iya. Tawan matinaskan nga ibagami kan ka, tanasa pa kayo mat anak ka awid. Sa anak pa makaturog. Sa kadwan na palang aginom, Abner. Kapaya kasta ti panangkitam kanya. Kabayatan nga da tayo di restaurant tayo. Pinalpalayo ka. Ngayon sana nakadlaw da Jamila kan Donita. Jak sa magustong ti bagbaga ma. Sana kumakagura. Kasi ti kanain kong ibagbaga. Napatig ka kayam. Kumusta ti naparam? Saan mo na damagan pa? Walo, kaya't mo ti kwarta. Saan ka paidam? Agyaman naklangan. No apay apagkadkadang ka. Amo mo no apay. Wandayam. Sublian taman tinadlaw ko iti lang amitay tumteng ka iti restaurant. Nagdagulit ka. San lang nga sikat ti pinalpalayo ko. Uray da kita kabsat. Agpadadaan na singpat. San mo kumasayangan ti panangipatig ni Jamila kin ka. Talaga mo't nga ayatak. Nakain inosente ti dangana. Amo ka na saya ti pamilya ang nagtawadan na. Salaka jak magustong ti bagbaga ma. Agawid ka man langan. Bukudak langan kaginom. Manang Donita, adaman damagag ken ka. Maipapan ka ni Abner. Ngati makunam ken ko, anak. Nasingpat. Natanang magungunay. Natak ng anak isarsarita. Ken nadlaw ko ti panangiyali ka natakadata. Saan adakas? Nukas pangarigan? Saan ka di manang? Awan pa'y lang iti panunot ko dahi taabanag. Ado tiyang grayo kanya. Ngam sa anak ng dardaras. Kinapudno na. Kaya't pisigod akaayan-ayat ko ti makisnublian kanya. Anya? Apay. Ayayatim ka di pala. Makaanayin din na minsan na panangloko na kanya. Saanan arumbong nagtalagap pa'y kenkwana. Jakla na ibagbaga at agos kada kayo, papa, mama. Ngam, saan nyo kumaapanunutan? Akayat ko taagilimod kada kayo. Iha, addan na ka mo. Nawayakan nga desisyon, abok-bukod mo. Palpalagi panda ka, anak.
Nasaya at tasaan kan apaalilaw pay iti sigod akaayan ayat mo. Ngam addaking kamang tingiting iti marikrik na iha. No napudno, ti panggap na ngagbalbaliw. Saan kun akayat ti agsangit pay papa, mama? Saan ang agdandaras? Da kayo tinangibag kanya nga urayat ti umno a panawan. Ika nasaya at ano tanangam ti agdesisyon anak ko. Ambo ka na pudno kay di bagim. Maipa ito ti kalkali kagumam apagragsakan anak ko. Makaanahin kanyak ti impayo pamatag kanyak, papa, mama. Mapna ka kun iti kinaragsak ken panaglalangan tayo. Kunak man nag-overtime ka. Adda kay matan. Sangsangpad lang ni Jamela kat mga rabi kami pailaang. Amo mo tiga po na hani. Kaya't ko ano mabalin, may pamuspusa ka makapaglalangan tayo amang rabi eh. Wen mat ngamin, mama. Naragragsak mat lang nagpay so nakigiddan tayo amangan. Ala, ayabang marodan ni Donita, tamang rabi ita yon. Ay, anya pailang amintir aramido na iti silid na aya. Ay, amoy ang ti ugali na. Managpupok iti kwarto na. Ay, laglagi po nyo gaya ma. Et Domingo inton bigat, kat masapol nga agkukuyog tayo ang makimisa. Wen, papa. Tsak malipatan dayta. Sige. Inakpay nga rod ayaban ni Manang Donita. Agrabi kalakit din nga mawag. Al-ala kung titurog ko. Mailiwag mo lang ka. Kasano, namanon nga aldaw asaan ka nagpakpakita kanya. Ado kami tinakakumikumak ka na itinapalabas nga daw. Sana bale? Uray malmalim nagpasyar tayong tumpikan. Ha? Ay sana mabalin no bigat. Awan ti waya. Kadwak ngamin ti pamilya. Mapan kami iti kapilya. Anya? Sapay ko matamaawatan nak Paul. Napatag ti pamilya. Napatag kamit kanya. Ngam, no anya ti kunam. Kumuyog ka kada kanin. Awisan nakit ni Jamila. Ay kumuyog karakuha na sa nga pamilya iti kapilyada. Ay, huralasim nga rin itinutot ko. Di mo pa'y kaya, turong nakatikain ayat mo itinalin tagabiyag. Abner, San ka kung makagura itimbaga? Tawan mo dakas na. Agsasaro mo ti panangitangat mo iti ara ka. Ada ka di barbarte ka? tsak amo no talaga agayem ka, Abner. Amok nga nasa bali kaya tasawon di parang kitam kanya. Napudno ka kagayam ko nakmanin. Awan sa bali at arigagaya. No saan na ti pagimbagam. Mabit lang. Anya ti barbarte ka. Kasano, imbes na may pasyar ko ni Jamila. Ay kaya nakit din ti makikuyog iti pamilya na. San mo ang mapapalaw? Amom... San ka kuma makagura iti dayto ng ipagakmanin? Nagasat ka kini Jamila. No kahit mo ti pa iturong iti kaayan ayat mo. Amok magpaspasugnod ka. Sapay ko ma. Tamaawatam. Napatag namin na makadwak ti pamilya. Sana bali. Maipasyar na kita. Nawalan niya man na. Mawatan ka. Ay ayatin ka unay. Inarakop nak. Uy, kababain ka dagiti makakita ka data dito eh. Manano? Kayan ayat kamat. Mabitlaan. Apaya nakalanlanay dagiti matam. Kanayon kan samot ngagpuypuyat. Sana maliklikan. Sa kastya talaga ti panagmatmatak. Sana mabalik na makatlaw ni Jamila. Nagdamag itay ni papano na panam. Apagsarot na iti kwarto da kini mama itadimdeng ka. Ay, kasta ka di manang. Nagkuyog kami nagpasyar ko ni Paul. Diyak namin napagustuhan, idi kalman. Nalagip da kayo nga rod ni Papangyo. Kat na kunana, ano apay adi mo na awi sa kimuyog kada tayo anak kimisa? Ado ka nung ngamin ti pakakumikuman na, mama. Kasta ka di? Wen, mama. Adun sa sanga ili. Siya kung timapan mangingilukat iti daw. Ay, saan ka din amang rabi Jamela? Nabsugak pa'y, mama. Abner. Ha? Mama, ni Abner. Ah, Kunak no ti kabsat ko ti gagaram, Abner.
Ano ti maipaay ko kan ka? Kahit ko lang ti makisinagat king ka, Donita. Sapay ko matasan mo at akitaksin. Awan mo tidakas na. Ang kaslawan ti amo istoryaan kan ka. Ay, Awan gayam. Nabayag kayo ka din gayam kini Paul? wen, ama mo kunay. Kaya't nasa wan. Am-am mong unay, ti gayam mo? Wen kunak manin. Ada ka di kahit mo ama-amuan may panggap kini Paul? Uy, makadlawak sa amanang. Manipod na rugyan ni Abner ti umay diti balay. Masansan mo ti panang pasyar na kan ka. Kunak tupay nga ata kay papananday ta panang istise mo kanya. Diyak maaawatan ni Abner. Ha? Uy, anat kahit mo asawan manang. No, agsarsarita kami. May panggapot kada kayo kinipol ti pagsarsaritaan mi. Anya? Nang rona launay kan ka. Sang kaidayaw na ti kinasingpat mo. Ken nagasat launay ni Paul nga inayat mo. Manang, makabsog mo't iti puso dagita nga ibagbaga ni Abner maipanggap kanya. Kat sapay ko mata napudno ni Paul kan ka. Tay nakon ating ko. Diyak maawatan ni Abner. Ang mga noon damot na limot panagayat na kan ka. Kaya't mo asawan manang. Ribalan na ni Paul. Ikat na nasingad damot nga agpagayam. Sa amo na mutin nga gayan ayat kami ka ni Paul. Diyak lang mo, noon niya ti panggap na. Madlaw ko. Saan asyak tiga po na ngam umay dito balay? Paliiwag nang itigaraw na. Kasla, antak kayat na nga ibagakan ka. Ano ko madayta, manang? Dahil tati saan ko ang may baga. Mabalin, ano da kayo tagsarita? Saan nga tangada na limot nagayat na ken ka? Sana ka mamati iti dayta, manang Donita. Amo ni Abner nga agayan ayat kami kan ni Paul. Sa nasingad kami nga agagayam. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Ay tamo ti panang ipagarup mi ti masansan a panang pasyar ni Abner. Iha. Panagkunak, saan ani Abner ton oray akagasat ko papa? Ngam nagrayo kan ka. Saan mo ka di nga ikan iti kuntaway? Diyak ka muno kasano asong batak deta sa ludsudyo kanyak mama. Tay ko na kun kini Jamila. Da kami ti agsangsango kini Abner. Ngam ti matkabsat ko ti pagsarsaritaan mi. Ni Jamila ti kayat ng Arman ngem apay si ti paspasyaran na. Ang mga nuwagas lang ni Abner tay chay panangawis iti imatang mo. Iha, ada kalantagan ni mamang mo iti day tangay pagana. Ay, kalim. Kalim ko dan. Iha, ada kalintagan ni mamang mo iti day tangay pagana. Ano ipatpatag na ka, masapul nga ipatag na mo ti kabsat mo. Saan akas ti panagkunak papa? Agparparig na kanyak. Adda kayat na nga ibaga kini Jamila. Anya? O kat naibagamon kini Jamela day taabanag? Maminsan pa nga agpasyar dito'y balay. Kat ni Jamela ti pagsaritaan mi. Kasarita kon anaimbag. Itayak pa dito yung mangururay ka ni Paul. Awan mo't lang nga na. Mabainak pa yun. Tasang kakita daklagi ti lumabas dito pagtugtugawak. Ni Manang Donita tayo umawawag. Hello, Manang. Jamila, adda manan dito'y balay ni Abner. Us? Talagan sa nga ipaypay so nakamot ka na, Manang. Anya nga ipaypay sa ti pagbaga. No si ka manan ti pagsarsaritaan mi. Anya? Ni, apay. Anya nga min tayo bagbaga ni Abner, may panggap kanya. Anya ka diya talaga ti panggap na, iti panagpaspasyar na di tabalay, Manang. Jamila? Manang, atan ni Paul. Sige ha, ituloy tanto tiyak sarita. Bye, Manang. Nangeg ko ano takamat ni Jamila tinagan mo. Bayat ti panagsarita da kanin Donita iti telepono. Isu saan ka makapagulbud ka nga? Ha, Manglilipot ka gaya, Abner. Agpaspasyar ka gaya, medyo balay na. ni Donita ti gaggagara ki balayda. Olpon, ano ti kayat mga ibaga ka ni Jamila, ha? Kahit nakapataksin, ha?
Tikunan, di ka maitura na kabilan? Ngam ikam kay tigun daw ng agpalawag. Sakbay patayin ka. Ibatan ako ma. Marigatan ako bang siti pa ng lutis ko kanya. Sige, agul-agul ka. Saan kang ibatan aging kitibagsak tiyangas mo? Ha? Iksa di pala. Kasi siyang dagay mo. Tiyan mo nga ta. Ket makapaluspos ka pa kanya. Sakbay nga isagmak na. Patayin ka langan. Napatag ka agayam kanya, Paul. Ulbod, manglilipot ka. Sakbay amala daw ti amin. Agbalbalik ako man ha. Saan ka kadi amasayangan ka ni Jamila? Ilalaem ko matipanagahit na ka. Nasingpat kan inosente. Pagwadan ti pamilya na. Ket, anya ti kayat mo asawan iti dayta. Anya ti bagam kan Jamila may panggap kanya, ha? Awan. Ni Donita laang ti kasarsaridak. Ket, anya ti bagbagam kan ni Donita may panggap kanya. Asaw ka? Nagulbod ka palang kanya. Duyukan kan babaen dayto ngay mo ko. Paul. Sana. Pulis? Manglilipot ka gayan. Ngam sa anak apatiliw ka na iti pulis. Baliwan tanto tiyag salita. Nagdardarasak lakit din na nagawid. Tiyakmit gaya man madanog ni Abner dito'y manang. Imbakak mo at nga adda ka ije parke. Nabayag pa'y nagsarsarita kami sakbay nagpakada. Nangag ko nagling ti cellphone na. Diyak ka mo no asino tayo kinasarita na. Apay manang, anya ka no ti ibagana? Sang ka idayaw na matla ti kinasingpat mo. Nagasat ka na ni Paul nga inayat mo. Diyak amo na umapal min no agselos. Ay, aday ta kamanan ako nakmanang Donita. Amangan no si kamot ti agselos. Makakatawak man iti dayta ako na. Madlaw ko nga awang ti panggap ni Abner nga garam kanya. Kaya't na lang at ati makisiningad. Mabalin mat nga agtungpal iti naun o nag-akaipapananday ta pa nagsiningad tiyo manang. Marik na kasaan ani Abner ti para kanyak. Adda ka mamati ak nga adda pa nagayat na kangka. Ang lap-lap dan na tirik na nata nasingit na agayam ni Paul akayan ayat mo. Daytaw na iti pagyamanan mi kada kayo ng kapsat. Da kayo mismo tag istorya iti amin na mapaspasamak kada kayo. Wen papa, mama. Da kayo man kit diti mang tingiting? Ano nga tati gapuna nga agpaspasyar dito'y balay ni Manong Abner? Napas nagsarsarita da Abner kan Donita no kwa. Abain ka niya mang singa kadakwada. Kaslagay yung laang ti panaglangan dano Kat amangan no pud no ti atap ti kapsat mo. Asika ti pud no agagara ni Abner. Ha? Ala, sana mabalin nga agayat ni Abner kanyak, mama. Iha, ibagak na ito'y ka. Nataktak nang kan natantanag dagiti karon ni Abner. At adda kayo ti agbagay. Hani, napanunot ko matlaang asaan nga umno dayjay anay bagak. Wen takas na datamutan ti agpili iti para kan kuana. Ngam karbangan taan naganak dayta. Taparamot lang iti pagimbaganda. Nubigdot ti pakiasawaan da. Tungpal biyag nga agbabawi tanto. Hani. Kas kanayon nga ibagbagak kadagiti anak ta. Awan sa bali anapatag kanyak. No saan at ipagragsakan da. Ada ka ti madmadlaw mo ken ni Paul? Asaan mo akayat kan kuana? Diyaka mo. Nga mulitag. Kasla adda nakalamang iti kinatao na. Makadlawa ko na talaga Abner. Hindi ko mapay akayat kung maibagakan ka. Ken sapay ko mata saan ka mabainan. Donita. Nakasingsingad dan. Nakapaspas na kan napatid dagiti bana kapagsarsaritaan ta. Ad-adamat at maipanggap kini Jamila ti pagsarsaritaan ta. Agpada na patagda Paul kan Jamila kanyak. Kaya't kung ilawlawag mo ti kayat mo asawan. Manang Donita! Ay! Adamot ganyan sa ngailin. Abner! Naimbag tadakan. Si Kanti makaamukin ni Abner Adapay na patag nga aram ni iti kwarto. Kapot masan sa na pagsasaritaan da ka kini Donita. Sa bali mo ti pampanunutan.
Uwin nga ron. Abay nga may nasyak ti pagsarsaritaan nyo. Siyempre, masakitan ni Manang Donita. Jamila, nasaysaya siguro ni Pudnuklangan king ka dito eh. Napatig ka di pusok. Ha? Nukasta. Pudno ti atap ti kapsat ko. Ngam sa anak ka nawaya mga king ka. Yak kahit na madadal ti panagayim mo kinipol. Ha? Nakikita kiti dayta anamuak. Pangasim, sana kumaliklikan. Awan sa bali kalikakumak, no di ti pagragsakam, ken pagimpakam. Ha? Apay, ada ka di kayat mo nga ibaga kanya? May panggap ka ni Paul? Yak kahit na siya ti makaiga po, iti pan nakadadal ti relasyon nyo. Si ka mismo, ti mang doktal. Itay pa yan adlaw ko. Nga taong umar-arubayan di tar. Mga sino ka man? Saan nakapakawanan ti paltog ko? Tol, Padasam tiyagkaraw, mumtak ti banga-bangam. hindi sumdapaltog mo. Ano makapagsarita ta na impag? May isa ka na impag gagayam. Ulbod ka, manglilipot ka. Nagbidot kay ti daytang atap mo. Kanayon ka abagbagan, adyak kahit adakas ti pagtungpalan dagiti aramidem. Nadlaw ko akabuting mo dagiti pulis. Markado ka ni tinagan mo, kat amgam nga amangan numatukhang ka. Agulimag ka. Isardeng mo kumanda kita raramidam. San ka kadi amasyan kini Jamila? Saan mo na kayo tuloy na niya pwede ti kayat mong ibaga? Balagan ka. Saan nakapadpadasan nga isang mak? Dakas ti pagbanagam no ramidam na ita. Madlaw mi kinimamag mo ang masansan ang may kulkulang ka iha. Anda ka dinadagsan a parikot mo. Papa, naunagsamot ti pang panunutam, iha. Dagigtot kahit imbaga ni papangmukan ka. Kuha, Mama. Naman nga aldawasan anak parparang ni Paul. Ay wan gayam. Imbis kumaan ni Abner ti agpasyar dito'y balay. Ni Paul kuma. Owen nga rod, Papa. Nabayag asahan kami ang nagkita ka ni Paul. Mga no, adumat ti pakakumikuman na. Dayta ka di ti pakariribukam iha. Ay wan gayam. Anya ti trabaho na. Tsaka mo, Papa. Ti amok, sana nakalpas iti kuleyo. Ket agur-urnong, iti pagtuloy na nga gadal. Nasaysaya at matlaang no makapagturpos iti kolehiyo ni Paul. Tanoda kayo ti agkagaasat. Napimpintas tumatlaang ti masakbayan niyo nga agasawa. Kalpasan day tinaudi apa nagpasyar ni Abner dito'y balay. Di ka pa'y nasang o pagdamagan may panggap iti nagsaritaan nyo. Saan ka nagbidot iti panangipapan, Manang Donita? Inaklon ni Abner nga da pa nagayat na kanya. Anya? Kasano no umaamuan day to ni Paul? Agsubang dalakit ting agkayem. Manang, awan panggap na nga grayo kanya. Awan ka no sa bali akalikaguman na. No saan at ipagimbagak ken pagragsaka. Ket, anya ti kayat nasawan? Diyak na damag, Manang. Nariknat ti panangyalika ka na kanya. Ket, iti panagriknam. Asino, tinadungdung mo. Manang, abay mo tanakas tayo sa ludsod mo. Ibagakin ka, Manang. Nabayagan na saan kami ang nagkita ka ni Paul. Binaybay-an na kan? Tsaka mo, amok asan na kabaybayan ni Paul. Ngamin, amok mat nga'y ayatin na, Manang. Mailiwak ko na yan ka ni Paul. San matlaan ang nagpadpadlaw? Padasok man kit ding awagan. Ay, teka. Agre-ring at isa mo na. Paul, sumpatam ko ma. Anak ka tinti mapaspasamag kan ka. Jamila, Paul, agyaman na sinong batam ti hawag ko. pasensya kan. Ado tinakakumikumak ka na itinapalamas nga daw. Ipasyar ka to itong rabino bigat. Sige. Mailawak matkan kan. Kasta Ahmed, iyawag kuntukan ka no sa dinot pagsinarakan ta. Sige. Hello? Initip ng ti cellphone. Anya matan. Ikidom ko matan. Rabi iuna yan.
Parang maalak ti turok ko. Oray ta naawagak matan ni Paul. Italaan nga makaumayak dito yung aparke Manmano ti tao? Napinta sa pagpasyaran nito eh. Taro ti kayo, kan masetas, alo dumadumating maris na nito sabong nga. Mabit lang Hello? Nalipatak ko ng person. Uwan, umaya kon. Jamila, mabit lang Nalipatak na kasi narak ko iti may sa restaurant. Ija itong tigubatanga kiti merendata. Aguyog to ko man Dito ka lang. Wala. Nagtartarasan na pimanaw. Nabati na tibag na. Nalipatan na paikit din ng zipper. Nakato na kwarta. Diyos ko. Ano dito Sana punta dito drugs dito Sana klakit tinga pitod. Ano di kaya tasawan dito Nalipatak mo itong tibag ko. Jamila? Paul, ano di kaya tasawan dito Nagadua kwarta kan drugs dito San ka di? Agdardarasak. Baliwan tanto lang ang tiyagsarita. Magagaran ka din para iti sumarunong at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumarunong pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggepkeng kan, iti sumarunong ngayon kami patangatang. Aging kalita. Kasla tiyang pa'y lapat dyan. Anya di kaya tasawan. Tinakita kitibag ni Paul. Nakatuwa kwarta. Kan drugs na kitay. May sangata drug dependent. Drug pusher ni Paul. Nabaybay amo nakalukat tiri daw ti kwartong Jamila. Manang Donita. Saan mo nga ilingid dagiti luwam? Ni kadipo, tiga puna? Adda saan nyo ang nagkinaawatan? Manang. Talaga adagiti lalaki. Agpapadada. Manang Donita. Sa bali ti parikot ko kan ni Paul. Nakarkaro tinaduktalag kan ko. Ang nga ti kayat mo asawan? Nakitagtibat ni Paul. Ado ang kwarta kan droga. Anya ti ko na. Urayak lang ti gargar ti nervyos. Ngam, jak pa'y kapkap na kan. No drug addict when no anya ni Paul. Ngamin, jak nakasarita na imbag. Ay, sumat lang. Ti anya manang. Idida mo pa ila makitak ni Paul. Dinilaw kung dagiti matana. Manang, please, numabalin. Saan ko mapay amaamuan dabapakan mamaday to yabanang? Saan mo apagilimudan ida ading ko? Manang, please. Kasarita ko mapay ni Paul. Manipod iti sana natuloy ti panagpasyermi kan ni Paul iti parke. Saanan anasunutan ti panagkita mi. Jamila. Nasingit kayo nga kayam. Kita mo, masungbatam lakit dito'y damagak maipanggap iti kaayan-ayat ko. Ngamin, ada nakitak nga adu akwarta kan drugs iti bag na. Please, saan ka kuman nga aglibag kanyak? Pinagpanunod ko na imbag ti amin. Nalagip ko ti imbaga ni Manang Donita. Akasla, ada kano kayat mo nga ibaga kanya. Diyak kahit asyak ti pagtaodan dahi ti abanag. Sabay ko matamaawatan nak. Si ka mismo ti makisarita kini Paul. San ka ang sangit? Madudug tirik nak ang makakita iti panagarubos ti kitilwam. Ulitak. Awan sa bali akali kagumak. No saan na ti pagimbagan ken pagragsakan. Girl,
San ka kuman nga gulbot pa'y kanyak, Paul. Pulos namnamahan. Inayat kay tinaputno. Tati amok kat nasingpat ka. Kat, anyeta. Kaya't mo, ti magsina kanyak. Kat ibaw imulangan ti imatang mo, kanya Abner. San kumamat ang nababati pagkit kita ang kanyak. Ngamin, insturo da kami ang naimbag da kiti tatakal mi. Asalimat-matan mi ti tayaw mi. No, may papan itinakitam. Kuko ti may sagayam ko na dyan. Nukasta, nalawagan ti amin kanyak, Paul. San ka nga gulbod pa'y? Amang ano nalablabas ka pa'y ngam drug dependent. Maglakla ko ka iti drug, san ka di? Awan mo't nga tanti pang babalawam kanyak. No yung pangagnak kuma, nga isarding mo na gitar aramidam. Saan kuma nagtungpal ani Jamila, tinakadoktorkin ka. Kaya't gapo iti na ita, naragsakan. Nagbidot ka, no pampanunutam nga dan kung daway mo ang mangagaw, iti kaayan-ayat ko. Nagbidot ka iti dahi tangatap mo kanyak. Ada pa yan nagbidot ka. No kunam, agaputan namuwanan ni Jamila ang may sak nga adik kat lipatan akon. Ay, ayatan na kunay, kat saan nakakabala na lipatan? Patsim ka di akas tati kinamaag ni Jamila. Numamuan ti pamilya na dayta. Saan mo nga ituloy? Saan nga isulat ti makalapan? Saan da amay paay ti pagragsakan ni Jamila? Amok akaguranak iti dayto yung ibagak. Naragsak ka nga tapay lang, iti ayan-ayat yo. Talaga pagpungpungtutin na kanya. Digin na kuma. Nupod no ngay ayatom ni Jamila. Ilalaim kuma ti panangipatignakin ka. Ti panakayat na. Karbengan ni Jamila tagragsak. Itay ayatin na alala. Sige, agsaw ka ba, ha? Sana kumalapdan agsaw. Tapagimpakan na gitoy. Agbalbaliw ka kuman. Tanragsak kayo ngagpadpada kini Jamila. Iti ayan-ayat yo. Lading hitag ading ko. Pakawan na ko man inunaan ka anang ibaga kadagiti dadakkel ta. Maawatan ka man. Saan ka akagura? Donita, mabali na panawan na kami pailaang. Kaya't may kasarita na imbag ti kapsat mo. Sige papa, sumurag ako niti kwarto. Papa, Mama, nakasarita ko ni Paul. Ngam, pinaglibakan na ang may sa atrat adik. Saan da ka kayat ababalawan, iha? Saan kami ang nagliway adadakkel yo anang bagbaga kada kayo? Katamo ka na imula iti panunot yo dagiti panursuro mi. Pagkawanan na ko. Iha, di ka nagsangit. Awan basol mo. Uston, ang mga may sagmak ka kini Paul. Day tamo ti pagdamdanagan mi kini papangyo, Jamila. Ay ayatom ka di pailaang ni Paul. Kalpasan na mo mamay sagayam nga atik. Mama, ang pagpakahasya ka na kayo. Ikandak ko mapay iti gundaway. Kaya't ko nga ipayan iti gundaway nga balbaliw ni Paul. Kaya't ko nga ipanagnak na nupod no matlaang nga ayatan na. Jamila, amok ang masirib ka. Saan ka kumangagbalin ama ang ading ko? Manang Tunita. Pakawanan na kumano na sa air ko ni Riknam. Saan lang adagiti dadakkel tati mananagan. Adapay amasaknanakan ka. Agyaman akmanang. Iti laksit ti panakaduktal ko iti aramid ni Paul. Kaya't ko ti agbalin pa'y laang anapod no. Iti ayan-ayat ni. Anya? Amok ti panpanon utaman. Sanak mat nga taad ang ran ni Paul. Kan awan ka po na nga ramidan na kanyak tayta. Saan na dayta? Amangan nung mairam naman ka. Kasano no pagatapan da ka may samat nga adik. Anya ti among no pusher ti kaayan-ayat mo. Manang. Ipangag mo kung madagiti patigmaan mi ken ka. Saan mi akayat nga dadakas ama pasamat ken ka? Agan anadak manang. Kas itimbagak kada papakan mama. Ikandak kumapay iti kuntaway. Madanagan na ka talaga para itikabsat ko papa. Mama, kasanon no? Agkintayagak pa'y amang panunot. Adi, apay nagsindaay ka itinaunag. Malidayanak. Tagsimpat ti anak ta.
Ngam anya day tuyo na nagtungpalan na. Nakiayan ayat iti may nga adik. Nagpakpakaasi ngay kantay iti gundaway. Jak kayat apagungtan. Ngam no pakailiklikan na iti paggan. Aramidag. Anya ti kayat yu asawan iti dayta papa. Ingitan nyo ni Jamila? Maawatan kayo nung pawilan nyo ang makisinarak kini Paul. Kayat ko ang makasarita ni Paul. Anya? Umanukot nga ta? Amang ano si kamot ti maipagkad. Ani, paayabak ni Paul dito'y balay. Masapula kasarita. Jak ipalubos adakas ti pagtungpalan ni Jamila. Imbagak lang aruda na sa anak nga adik. Abdakalin ang niabnet ti Patsyem ngam siyak akayan ayat mo. Nagsaludsud ako ni tigayem mo. Ngam di na kaya ti makibiyang. Paul, ay ayatan ka. Ay ayatin ka may. Napudno nga ayatan na. Panagnagam. Saan ka alabda ng mga rakop kanya, Paul? Ngam di kayat ko pamanignag. Aklo nam ti kinapudno. Katagbalbaliw ka na. Jamila, Adamay may sakit tawagan ka. Nabayagan na di ka pimasyari di balay. Kaya't na ka makasarita na papakan, mama. Anya? Nawan tidakas nga ramit mo. Awan nga ron tirumbang nga pagputngam. Numatungpal mo dagitikid daw ko ken ka. At adda ang mapanat nga ka. Apod no nga ay ayatin na. Agyamanak, tapinatgam ti awis ko makasarita ka, Paul. Ipatpatag mi unay ni Jamila. Kaya't may asiguraduan ti pagimbagan na. Ay ayatin ko unay ti anak yo. Paul, saan ko ngagsakit tinakab mo? Ngam, amumot nga tan. Adi manon kada kamen tinadoktalan ni Jamila keng ka. Ngam di mo kano aklunan nga adik ka. Inulit ko ng imbaga ka ni Jamila saan apudno ti atap na. Ano napudno ka iti ayan-ayat yo kina Jamila? Saan mo pagulbutan? Taamangan no mairamrama na may sagmaak. Excuse me, basak lang natin text. Pumanaw kalitan nung di mo kayat timatokhang. Baliwan tayo tulangan tayong salita. At na pati ka papanak. Pinalii ko ni Paul kabayatan ti panagsarsarita mi. Diyak laki di agbidot. May sanga adik ni Paul. Honey, kapkap nga kam ka di dayta. Saan nga nga inamin ni Paul kini Jamila? Mama, Papa. Amo. Agul-ulbot ni Paul. May salakit din ang adik. Kat, anya nga ron ti pangadang mo ita, iha. Iha, amok amaawatan ti kayat asawa ni mamag mo. Agdesisyon kan. When no, urayam ka di pa'y ngingatan na ka. Anak ko, saan mi akayat nga dadakas ka mapasabakan ka? Saan ani Paul tinaikari aparaken ka? Kas itim bagami kini Donita ide. Urayin na ti na panawan. Naitamot laang ti bagami king ka, iha. Wangag pa'y suading ko. Saan akas kini Paul ang may sanga adik ti pagsayangan ti panawan mo? Agpapada kayo kada mamakan, Papa. Iti ibag pagkakanya. Napintas ka, nasingpat ka, nasirip ka. Saan ni Paul lang ti pagtungpalan? Anyan to ti pagtungpalan ti biyang mo. Manang Donita, saan anala ka ti manggitang? Ngamin. Ay ayatan ti Paul. Maawatan ka ading ko. Saan ka nagsangit? Kas itay ko nadan. Saan mo asayangan ti luwam? Itinaibulilang agatas. Amok manang, pampanunutan niya ti pagipagak. Mariknak ngay ayatan nak ni Paul. Ngam di naklaan kayat ngay pagag. Masapol adwa kayo ang mangiparik na iti pamateg. Tapno naragsak kayo. Anya ti ko lang, Jamila. Makisila ka na kanya. Saan lakon nga ayatan? Paul, ay ayatin ka. Ngam si ka, ay ayatan nagkalimat. Ulbot ka. Ti ko lang kat di. Insukat nak iti sa bali. Dahil ka di nga Abner, ha? Saan mong iramraman ni Abner? Awan ti pa kainaigan na iti daytoy. Sandak nga lilawan. Umay ka. Saan? Tumarayak ka.
Nagtigtigar-gar ka ito butang mo. Pagkalmahan direk na. Nawag ako ni Donita. Katumaydan dito eh. Nakitag. Nadalap ni Puliti pa ng pultog na gidi ang lalaki ang nagmotor. Kalpasan na, naglibasan na gidi ang lalaki. Jamila, ibagak na ito kin ka. Nabayagan nga ano punda ni Paul. Apay, sino nga min nagijaya kaya dapat ayan ni Paul. Jamila, anak ko, anya tinapasamakan ka. Mama! Mama! Iha, Nagistayan na ramraman ni Jamila. Nimbag na nakataray ni Paul. Taamang ano napaltugan na kumanado ha. anak ko. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa yung episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggap keng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Ladingitak no italangi pudnok yung kada ito, Jamila. Diyak kaming kahit akagoranak ni Paul. Kat ibaga na apadpadaksakin ka. Ngam ko naman napatagakin ka, Abner. Di mo kaya't na may sagmak. Ora ni Paul. Diyak kahit may sagmak. Kanayin ko abagbagahan. Apay, asino nga min dagitay. Takayat na apatayan ni Paul. San ko nga mo? Ngam nabayagan na sapsapulan dagiti pulis. Gapot na sanda mapasardang. Ngaglako iti droga. Kaya't na amatuhang ni Paul. Ay takatitikayat mo ibawat. Sana kasigurado. Nga mabalin ang kakadwa na iti sindikato. Adun sa ti utang na. Adi na pa'y nabayadan. Wino inrimit ang naglakwan na iti droga. Kalpasan adandani ka na isagmak iha. Agnakam kamot katan. Madantan na ka na kamang pampanunot iti amin. Nakipagkita ka ni Paul. Tap na makisina akong kenkwana. Papa, Mama, nagpungtot. Idi ko yun din nag. Dimtang dagiti nakamotor ang paltog kenkwana. Sa dino ti ayan na. Ang mga nusaan na amalasatan tipan nakapaltog na. Nakitak na yung karigatan na tinaglipas, Papa. Sana nakita dagiti nakamotor. Tapi manaw damat laing at hagos. Iha, Papa, Mama, nakisina ako na. Kamsapay ko nga. Tama ka amiris kat agbalbaliwan. Ngamin aglunar. Inayat ko itinapudno ni Paul. Damang luklukat iti rilaw. Oh, nautot lang isugat ko. Hanggang may sagarak ti paltog ko. Sige, sumrak ka na makitang. Paul, saan? Talaga natiksa-tiksa mo. Dayawak ti kinalaing mo amang sorot ikan niniwan ko. Kat ko amaman. Noon niya tinipasamak. Damgis lang ti sugat ko. Naimbag ta sanda ka na purwan. Dandanin ay ramraman ni Jamila. Anya ti kayat mo asawan. Agbalbaliw ka kuman. Awaran ti sir-serbi ti biyag ko. Kalpasan ngayon sinanak ni Jamila. So ngayon makamon noon niya ti mapasama kanya ka. Amok na sino ti padpadasam nga awagan. Kunak man no, nakisinakan ka ni Paul. Kaya't ko kumalaan nga kasarita manang. Iti kasta, agbalbaliwen. No kas pangarigan nakalasat iti pan nakapaltog na iti. Napatag ka di pa'y laking ka ni Paul? Uray kas kasano. Ado ti imbati ni Paul ang napintas alagim. Kabayatan ti panagayan ayat mi. No saan kami mananay kari iti tunggal maysa. Maamiris na kuma. Amasapul nga balbaliwen. May saabid do ti panakiayan ayat mo kenkwana. Wen, amok day tamanan. Ngam kalintigan mo't ni Paul ti agpihag anaragsa. No kayat na abalbaliwan ti turong ti pihag na. Lading itak. Saan ko ang maibagaking ka ti paglamlamangan na. Amangan no kagora nakpay. Nga uray kanyak. Napatag ka di pa'y langin ka ni Paul. Kunak na nagsina kayo na. Saan may natutur ti nagsarita idi Abner. Kaya't ko kumakasarita. Tap na agbalbaliwan. Uray kas kasano. Nagbali na napatid kanyak. Delikado amamuan. Numapan mo danunan ijay. Kadada makasurot kin ka. Ang mga numiramraman ka pa'y apatayin na. Abner.
Jak kay tamasagmak ka. San ka nagkurang iti kaya nahet mo? Kanuri siya. Kanayon ko abagbagahan? Ngimsan na kadingdingin. San na nga ta kayat ti agbaliw? Anya ti kayat napagtumpalan ti biyag na. Mawatak ti panggap mo. Ngam napagkat, Jamila. No kahit mo makasarita, awagam langan. Namin adon ngaw awagak ti cellphone na. Ngam dinaksumsumbatan. Nasakit nga ta tinakam na kanyak iti panang isinak ken ko ana. Paul, agyaman na ta sinungbatang matlahan ti awag ko. Apay ginawagan na pala. Mailiw ka kadimat lang kanya. Idindot tayo sina naklangarodan. Paul, naimpangag na kuma. Jak na panunod, tinangisinakin ka. Ngamin, mabutangakin kan, Paul. Lukas tamat lang. Awanan tinumpay nga pagsalitaan. Mabitlaang. San mo pa'y kumanga ibaba? Kailalaam ko matibiyag mo, Paul. Agbalbaliw ka kuman. Jak kayo ti malungsot iti pagpaludan. Kan may sa, patayin tak lumot lang. Kaya't tak katukhangan. Sana mapasamak dahi ta no sumuko ka. Nadadaalan ti piyag ko. Naigumuna ko rin tintro ka. No sumuko ka itilintek. Mabalinda ka apagasan iti rehab. Kalpasan na, malungsotak at lang iti pagpaludan. At addan nga awan serbi ti biyag ko. Kapoy ti parang isinam kanyak. Awanan ti mangipat pati kanyak. Paul, initip na ti cellphone na. Talaga kayat na nadadailan ti biyak na. Napukawan tinamnama ang mabalin na pa'y ti agbalbal. Nangagkutipan nakisarita ni Jamila iti cellphone na. Saan ko ang awatan ti kabsat ko, papa? Mama, panagkunak. Ay, ayatan na pailaang ni Paul. Ah, kunak nga no nagsinadaan. Talaga nagsina kanina, papa. Amok man ang Donita. Dinakmawatan. Jamila, saan na ko makakagura ating ko? Mabuti nga. Amangan no maisagmak ka. Donita, dasaysaya at siguro no da kami latan ti makisarita iti kapsat mo. Panawan kayo pailangarod, papa. Mama. Mabitlaan manang. Saan ka kagura manang? Patpatgan ka akapsat. Yung sige, agsarita tantuin ton madamdama. Agyamanak iti kinaman nakaawat mo, Jamila, iha. Hanggang madanagan lang ni Donita kan ka. Iha, dumngeg kami kini mamam no anyaman ti ibagam. Papa, maawata. No apay akayat dak nga iya dayo amaming pinsan ka ni Paul. Kamin, saan nyo akayat may sakmaka? Yung siyakti saan nyo amawatan? Iso adenggan mi ti amin nga ibagam iha. Nakisinak ka ni Paul. Ta saan kami nanaragsak iti ayan-ayat mi. Awanan ti patid ko kenkwana. Agyaman kami, taimpangag na kami, anak ko. Uwan, mama. Kamin, amok apagsaya atak. Ti pampanunutan nyo. Masya na ka ni Paul. Kasla, awanan ti mama ay ti biyag na. Tapagarupan na nga awanan ti mangipatpatid kenkwana. Iha, panagkunak, naigo mo nun iti droga ni Paul. Ngam no kayat na kumati sumuko, papa. Mabalin nga dapay gundaway nga palpaliw. Nalpasin na kinasarita. Kitadakan kwanan. No sana akailalaan ti piyagnan. Awan tinasaya at amaala iti droga. Adoon tinatataal ti piyagna kan natay. Gapo iti dayta makailuod ang pisyo. Saan mo manay? Saan paya si mama iti droga iti pagkik? Mas lagtigar pa lang nagitilaslasang ko. No apa yan lakok pala na dinabati. Sa klakat nga rin tinawanan. Kasapula ko na niya. Masapo lang may pamuspusak. Uray klang nagtanggap isingat. Masapo lang maliklikak na gitag pangpanggap amang patay kanyak. Basitan tinabadya kwartag. Ngam na makaalak iti droga. Adamanan ilakok. Ket adun tumanan ti kwartag. Ay, manang Donita. Naliwayak nga Enrico tiri daw ti kwarto ka. Nadlaw ko ang nakaligli day tilangam. Naunag lakit iti pampanunutan.
madanagan kami namang pampanunot. Amo manang nagbiduta no apay ani Paul tinakiayan ayata. Kagangay lang dayta ating ko. Nailaw anak mo iti mangluloko lalaki. Naikaringa ta, ati umuna nga ayat ta, sana para kadata. Ngam, amok manang, dumteng to tinapudno nga ayat para kadata. Kaya't nakadi asawan dayta, nalipata mo ni Paul? At dapay laang dito'y puso. Ngam panakunak, libati kon. Tadi na inilala tinapudno, apanagayat ko kenkwana. At dahil tagaya mo ni Jamila, Abner. Panawang kayo latang arudan ta, sumublatak mo't ngagdigos. Sige. Agyaman ako Donita. Abner! Pasensya ka ni tinabayag panaguray mo. Ay, nagdagaan ngamin. Oh, anat makas pasama kan. Di ka mo tagtimo kan. Kitkitaan nakmatlatan. Jamila, nakapimpintas ka. Ha? Saan kumarumbang ni bagak na ito eh? Taamang ano panunong tamagun-gun dawayak ti panagsinayon kay ni Paula. Awan mo siguro ti dakas na no ipagak. Pumimpintas ka. Agyaman na. Nujak nagbidot. Ti panangiladawan ko iti langam. Kasla. Nakailiw-liwag kan. Diyak ka mo no kasanwasong batak day ta sa ludsod mo, Abner. Nagaya man nga iti madamag iti gayam mo. Nabayagan na jak nakita. Diyak ka mo. No sa dino ti pagkasarakan keng kuana. Aglamlamang. Amang ano kalat nga agliday ka. Aday ta. Nagkatawak pa yan. Abner, nalagsak ako ni tibiyag ko. Iha, dandanin sa nga inaldaw nga dito ni Abner. Kat mangmangagmi kini mamang mo, tinaragsak apa nagsasarin tayo. Ada ka din nagkinaawatan niyo, iha? Aday parparipirit ni Abner kanya, Papa, Mama. Ngam panagrik na. Sa anak pa yan nakasaganang agayat manen. Kasla ni Donita. Aging gaita, saan na pa yan nasunutan tinakiayan ayat. Kasi tikabsat mo, mabutang nagbiddo, taamangan no agsangit manan. Pa, sa anak ka mabuteng. Ngam kas ka ni Manang Donita. Sa anak mat nga agdardaras. Makaanayan na ragsak ko ti pamilya tayo. At adang agpaiso asimbingad, kan rin magsak ti panaglalangan tayo. Manipod idi agpada kayo nga awan kaayan ayat yon. Ngam iha, di na kaya tasawan at di kayon makiayan-ayat. Papa, Mama, dumteng to ti umno apanawan para itiday tangabanag. Agpapada kayo mo't kadagiti dadakil tama ng Donita. Mabait lang arod amang paripirip iti panagayat na ken ka. Amang ano, pampanunutan na gungundawayan na ti panagsinayo ken ni Paul. Ay na, naipalagip manen day siya lalaki. Kumusta nga tan manang? Uray ni Abner, nabayag ka nun nga awan damag na ken ko na. Aglimlimang siguro. Apay ngamin adi pelat sumuko. Ay, kasimat. Manang Donita, apay akas na ti panangkitam kanyak iti daytaan na ibagak. Madayawak matlagan ita. Sandak matanadlaw, ti wanak. Paul. Lain bag talagtimag ka aragos. Kunak nung nasurutan dak dagiti itartrayak itay kat sinalikaw-kawan dak. Dandanisan ka na mabigbig. Imres ka na. Aging kat ka anong nagdamlamang ka. Awan bibiyang mo. Sumuko ka kumana. Nataltal ka tibiyag mo, nadakay ti pagbaludan. Ay, tati ko nam. Napagag nga oray tiurag ti pagbaludan. Kaya may sa droga, timbang silsil po ti biyag ko. Agpanunot ka kumana yung pagya. Di mo po kawan tinamnamam. Aglisi ka kit talan ko. Oray anyat ibagbagam. Awan denggikan ka. Inot mo talaga nakaurunong ka. Adon ti kwartak. Mabalin kong taglemeng iti adayo a lugar. Tapno maadayuak na iti pangpanggap ti biyag ko. Amo ka na bayagan na pagpaliiwan dak. Ket kayat dak nga ito kang. Kanya na dyan. Isagarat ti pagto ko. Delikado. Masapul nga umadayo akon. Ngam, ikuyog ko ni Jamila. Amok. Dakkel ti panagkurso na ni Abner ken kuana.
Nariwot pa laeng ngem kamayatan na pa nag-jogging. Ayun gayam, tikabsat mo, Jamila. Manang Donita! Umay ka na! Ururayin na ka ni Papa Idirwag! Ah, anya tayo, Jay. Kas na dakikin namat iti kalsada. Ano na, Jay? Anak, Jamila! Ada na nga, wag kitinagan ko! Kasla... Ni Paul! Saan tayo nga agtuloy? Agsubli tayo ni Tibalay. Ang mga agsubli tayo nakamotor kat may ramraman tayo pa. O, Papa, mabit lang! Umasidigan ka tinakapasagat tinapaltugan! Diyak lagi tinagbindot! Nilagit ni Paul na, Jay! Ah, maranyagan ti silaw ti rupa tinapasag ang lalaki. Ah, ni Paul nagpaiso! Dara-dara ti bado na! Ah, Iawawat ni Paul di iman na! Nagas lang, Papa! Rayat, Papa! Hoy! Nawala na ni Paul! Papa! Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka iti sumaruno pa yung episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Agtigtigargar kayo iti nervyos, Mama. Tumumsag kayo pa yan. Umay kayo. Taatibahin kayo nga ipatugaw. Anya day aputok. Da Jamila kini papang mo at datay terwar. Pagkalmaan yung matirig na yung, Mama. Awat ti dakas, ana pasama kadakwada. Napananda nga rudaan. Simurot na iti ospital. Anya ti ko na. Diyak mawatan ti kahit mo asawan, Donita. Mama, ni Paul tinapaltugan iti sangot ti balay. Kinuyog ni Papa ni Jamila iti ospital. Mariknak, asaan ako napayag? Jamila, pagkawanan ko ma. Paul, saan ko kumakasawi ti kasta? Masama nga piyak ka. At na makapagbalbatiw ka. Takasak, unay. Panggap ka ko mga isurot. Hindi pa naglibas ko tayo. Anya! Jamila, kumusta ni Paul? Abner! Papa, ni Paul! kakaasin ni Paul ang mangkamkamat iti angos na. Ah, Abner, agsensinyas ni Paul. Iya sa dagiyo ka no, tilapayag mo ti rupa na. Paul, gayam. Paul? Nagidiman. Slasanan ng mga angas. Diyos, di kumuhuking ka, Paul. Sapay la kumataagin na nanti kararwam. Itinagkaysapyag. Abayanas ka na kasi di pagtumpalam. Saan ka man lang anay ka ni di gundaway magabagbalbaliw. Dudi nangig na kumaidi, Paul. Manipot naggapo ka iti punerarya na kay masayagan ni Paul. Saan kan ama timtimag? Sapay ko matamawat ang tiriknak, manang. Nupay, sana nasaya at tinagtungpalan ti ayan-ayat mi ka ni Paul. Malading itanak iti ipupusay na. Ngam no saan da pinaltugan iti batog ti balay. Ang mga nudakis ko mati napasamak mo. Wan, pinanggap nak gayam nga ilibas. Tapno ikuyog nak iti panaglamang na. Dandanikan na isang makading ko. Diyos tinangiliklik ka niya kiti pagkadmanang. Ngam ti pampanunutag. Rombang ka di tinagtungpalan ni Paul. Saan ko kaya ababalawan ni Paul? Agin inanan ti kararwana. Ani, saan pa'y gaya mabimango ni Jamila? Nagsasarono arabi iti panagpuyat na kapo iti panagbantay na iti bangkay ni Paul iti punirarya. Ay ayatan na pailaang ni Paul. Saan tayo mababalaw ni Jamila? Ayun gaya, saan ko pa yan nakasarita ni Abner? Ang mga no amuna no asino dagiti ng patay iti gayam na. Wen nga at paiso. Takas man ni Paul. Masapula may kaneti hostisya at ipapatay na. Puno day tahani, kang runaan launay,
Nabibiit ko ma ang makailiw-liwag ni Jamila. No pa'y nagsina kami ni Paul. Kan ininutan na di batak. Sakpay di pupusay na. Malading itanaklat iti napagteng na. Magipagrik na, Jamila. Agyaman nakitianos mo ng kadkadwa kanya, Kapner. Gaputay ayating ka. Kat saan ka abaybayan. Abner? Lading itak. Saan ko mga umno, iti daytoy alugar. Ken guntaway. Angon gayam. Sakpay anag satan. Naibaga na pa'y lang na sino dagiti ng patay king kuana. Ano niya? Sapay ko ma, ta maipaayan iti hustisya ti papatay na. Iti kasta. Naan-anay mo ti panaginana ti kararwana. Sumurakat ko man iti kwarto, kalpasan na nakapanaw ni Michael. Ngam, inasitgan ka ta, nadlaw ko amay kulkulang ka. Laglagi pum ka ti pailaan ni Paul? Manang, sumagmamanon na bulan tinapalabas, manipod pimusay. Inilot matlaangan, anak kailiw-liwag ak. Adda na doktarak, idi matay ni Paul, Jamila. Uray gayam nagsina kayon. Ay ayatem pailaan. Sana kas ka rin natin manglipat. Ngam, sana na day tati pagsaritahan ta, manang. Awan gayam, anya ti madamagan iti kaso ti panakapatay na. Natiliwan dagiti maata pa ng patay kan kwa na. Pada na mutlaang adrag adik. Kat, madama pa lang ang maad-adal ti kaso iti korte. Kat ni Abner, itaman laang amadlaw ko. Nabayagan asaan apin masyar. Impakada na idi nga agsapol iti pagtrabahuan na iti syudad, manang. Manipudi din, awan mo't damag kon kan kwa na. Ay kat, kumusta kayo mo't ang kinimanong Michael, manang? Mariknak anapod no ti panagayat na kanya. Saan ko pa'y akap-kap na kantirik na. Manang, nadlaw ko nasingpat ni Manong Michael. Nadayaw kadagiti dadakkel ta. Adala nga na. Ken, natalgad ti pagtrabahuan na. Maawatak sa ti kayat masawan, Jamila. Adaken ko na ti saguday ti may sa alalaki asapsapulan ti may sa babae, manang. Narigat tagdarasudos. Tingi-tingag pa'y anaimbag ti kababalin. Wino, napudno matlaang na Michael. Oh, iha, si kamot gayam ti agtugtugaw dito'y salas. Saan mi anadlaw kini mamang mo ti isa sangput mo? Tibadag mo, Adonita. Saan kayo anak kuyog? Sinukon ka no ni Manong Michael iti pagtrabahuan na, mama. Kat napandan sa nagpasyara. Katapay saan ka akimuyog. Tapno makapagaliwaksay ka ba? Nagkapukan iti trabaho, agawid kan agakos. Ang mga numakasi nga aklaing kadakwada, mama. Bueno, umapal ka lang ang iha. Hani, anya ka din dahil nga ipagpagam. Anya ka sa... Amok akayat daklaang apagkatawan, papa. Alne, masansan samot ten ti panagkuyog da ngagpasyar. Anya ti panagkunam. Addan relasyon da? Jak masungbatan day ta sa ludsud yo, papa. Nintulangan man ang Donita, ti pagsaludsudan yo. Sa anak nga gulbud ka na kayo, papa, mama. Pudnon nga adan nagkinaawatan mi kini Michael. Iha, saan mi asopyaton day ta desisyon mo? Panawanan nga madaan ka iti relasyon. Wad iha. Saan ka nagpito di pangatang? Nasingpot ni Michael. Tiningitin ko ana imbag ti kababalin na, mama. Sapay ko, ma. Taisunti na ikari alalaki a para kanya. Iha, napadasa mo tinagbidot kat amo ka nagnakam ka. Amo mon at tingitingan ti rumbang apangipaayam ti pudno apanagayat mo. Nay dakit din na kinunag day ta pa nagsinaay mo, mana. Kunak man na nagkuyog kayo nagpasyar ka ni Manong Michael. Apaya, kasla sana naragsak tilangam. Diyak mo no kasano nga ibagak daytoy kadagiti dadakkel ta, Jamila. Inyawis ni Michael ti panagkasarmin. Agbay sumana? Wow! Congratulations! Saan mo una ipigsahan ti boses mo? Ang mga numanggang dagiti dadakkel ta. Ano ko, ma? Manang, nukap na kamlakit din ni Manong Michael. Pabor mo't kit di dagiti dadakkel tagan ko na. Amo ka nabanlog kayo kalpasan ti kasarda Manong Michael ken Manang Donita, mama, papa.
Madlaw ko itilangayo, oh, mama. Sana ka na banog iha. Malitayanak. Gaputa saan tayo na makadinapay ti kapsat mo. Gaganga, ita nakiasawaan hani. Kat si ka, Jamila. Kaano mo't nga dayam ammom akayan ayat mo? Ni Papamat, madanon to kadilat taday ta abanag. Sige, sumray ka ko ni tisilit ko. Anya ka lahat din alak na kaya tila ipagbangam. Kamagano na sa mo tirik na ni Jamila. Sino nga to dito mo tawag ko sa cellphone ko? Hello? Kumusta, Jamila? Napnir tayo eh. Abner? Well, Saan ang naka-phone book namin to yung number mo? Oo, Abdir. Nabayaga saan da ka anakit kita? Saan mo ka diyan nadamag ang nakikasaran ni Donita? sayang nga ron. Tasan ko nadarayan. Nagtrabaho ak namin ni Manila, sir. Ituloy yung arot yung sarsarita kay ni Jamila. Ay, pasensya kayo, niti panakasingak ka na kayo. Sige, sir. Saan ko nakita ni mamang mo, Jamila? Adala ang iti kwartuda kan ni Papa. Ang mga lumailiw manan kini Manang Donita. Ingagarak ti madayo. Tapno maikang kahay ti gundaway amang waya-waya di tapusom. Ha? Ano iti kahit mo asawan, Abner? Idi pa'y nga mumay ayatan ka. Ngam ka po'y ti panagayam mi kini Paul. San ko anipot nuking ka? Sayang. Tanala daw anak mamota. Nalapit. At daga po na ti amin. Aklunat, nagbiduta kiti pan nakiayan ayat ko kan ni Paul. Sorry, doon nasahir ko tirik nam. Apay nga iso ti pagsarsaritahan ta. Jamila, inururay ko dahil ti akong taway. Tapno may pariknak ti panakayat ko. Sakbay nga itulnog kayo balayo. Agpaangin na pa ito eh. Uray rabiin, adulat at agpaspasyar. Wen nga Rod, sana madlaw arabiin. Tanagranyag dagiti silaw diti parke. Naragsak dagiti padat ang nagpaspasyar. Kaya masyak na tanti karagsakan, takadwa ka. Abner? Agyamanak. Edi, anya? Uray santa pa'y nga kain ayat. Simurot ka kanyak nagpasyar. Gaputa mo ka natalgedak no kadwa ka. Agtalik unay dagiti tadakkel ko ken ka, Abner. San ko adadailan day tapa nagtalik na kanyak. Kaputa na po nuwak iti panakayat ko king ka. No saan kumaan nagbutang ni Abner kini Politi? Amangan no nabayag kayo kuman nga agayan aya. Manang, saan mo kumamutan nga ipalagip day ta abanag? Masair ka di pa'y laing tirik nam amay palagip day di Pol? Manang, saan akas ka rin na timang lipat? Ngamin, nagbali na napaset ti biyag ko. Ngam di na kaya tasawan, nga ay ayatak pailaang ni Paul. Jamila, kas ni Michael nga amok nga iso ti ka ikarya. Amok, ani Abner mati na ikari para kang ka. Saan akas ka rin na timang giteng, Manang Donita? Ngamin, kayat ko at tingiting ng anaimbag tirik na maipapanday tabanag. Iya, di mi kaya ti makibiyag. Ngumnuda kami ti masurot kini mamang mo. Kayat mini Abner aparaking ka. Ibagbagami da ito'y kan ka iha. Ngam, pagdamot lakan ka amangadan. Papa, Mama, asadag ti pusok kini Abner. Natalgad tirik na, tunggal agkuyog kami nga agpasyar. Ken, naragsakan. Kayat naasawon day ta. At damat tan mariknam kini Abner iha. Ayat nga tangagpay so dahi ti marikrik na, Papa. Kalpasan ti nagtungpalan ti mo na nga ayat ko. Sa anak pa yan nagayat. No pa'y, matagi ti agar-aram kanya. Tanangam ti agdesisyon, anak ko. Tanarigat ti agbidot. Manang Donita, nakapasyar ka man dito balay. Ni Manong Michael ngay. Sika kumakit diti rong mga pagdamagak. Nakita kiti tawa itay akadwang ni Abner adimtan. Mayat ti panagasenso ti biyag na ta adam ko tsenan. Ay, wen kaya Manang, ada na pintas nga ipadamag ko ken ka. Anya, inaklon mo ti panagayat ni Abner? Siya kundi mangibagaan niya tinapinta sa damag. Nasintinsyanan nagitipi matay kini Paul. Dayta ka di, tinapinta sa dama. Kasta ngagpaiso, ken pagsasaritaan mi itay kini Jamila, ako mo yugak to kada kayo ang makimisa intong bigat. Ala,
ket dituyen ti pagpatinggaan iti drama a may panggap ken ayat. Sabay kumata nasagid kayo dagiti paspasamak ken addaan napidot yo nga adal wenno inspirasyon. No magustuhan nyo iti drama tayo, di ako maliblipatan nga i-like dito nga video ken ag-subscribe tamit din tapno mangigam tumanen tayo sa marunungan kami patangatang agyaman na pagayam.